Hei, hei. Ini namo apo urang? Udah sekarang. Bang, apo ado, Bang, telepon, Pi? Dari rumah dia, Bang, dah. Tah, salamo ka ado nyo nelpon-nelpon lalu pado urang. Oh, ma, Bang, ni. Mu nyuruah apo dak? Kan lah lamo lah singgung, lah ado nyuruah, gaib lah, mu nyo ipa. Maklum urang kampuang. Kok itu mu tahu ado nelpon urang? Kini ka nasi jadi bubur. Kini ka ambo sarah jo ka mamak tu. Telepon dek mamak ko dek. Nan lah nyuruah sepek ni. Selesai dek aman. Malam pulak lah awak nyelesaikan lah. Batanyo ka mamak ko alun kuman. Ha, imbau nanti, banyak berapa hari, Pak, dek? Pi, sikalung, Pak baimbau, ah. Namo, Mak? Duduak dek sikalung. Abah ka panikah balah tu, Pak, yo? Kalau untuak ka panikah, lah ado, Wan. Oh, iyo lah ado lagi ka Wan lah. Nyo mano baambiak kepeang? Ado, kepeang nikah ado. Adonyo ketai ya, gaek, kek gunuang nyo, mambu urang-urang tu. Ah, itulah nyo kapan. Paja urang nan ndak danga. Itu sabalum babuek ka bapikia, wak. Akhirnyo ka, sepuh nan uging, telah mamborong padang petai nai. Induak apan ko nan uging, dak? Ndak bapikia iduik. Apan lah sakolah tinggi. Wan lewat aro, wek apan lah sakolah tinggi. Supayo apan bisa bapikia luweh. Tapi apo nan tajadi? Tu pun, Wan. Sabananyo itu dak kandak ambo doh, Wan. Ambo ka mudiak nan cuma pi bosik lah. Samo urang kato agak, malang dak dapek ditulak, mujo dak dapek digaek. Ah, kini ka tibo utang malang di ambo, Wan. Namo kecek, Ban? Malang dak dapek ditulak, mujo dak dapek digaek. Ika malang babuek ka iyo. Itu kan awak sabagai jantan tu bapikia awak sabalum babuek. Awak lah gedang. Jangan asa babuek jo. Ini kan pandai bajual malang, malang, malang. Sanak tino urang abas bau lah semak ne, sanak jantan nan mano nan senang masli. Ah, siap lagi kau banyak carito lagi. Tu budak nan tino nan lah tahan ubat lagi, ah. Yo, Wan. Macaro nyo dah. Walpau mintak utang. Tau wi nan tibo ka rumah. Kepeang apa coba lu mugo diagiah oleh mamak urang. Iyo, inyo, Anan. Danga ambo nyo kini lah nikah, Nan. Apo paralu awak painyo ka rumah Nan Injo langsung, daripado malapeh kepeang coba lah. Iyo, inyo, Anan. Oh, kini ngapai lah, pado malapeh lah. Pai lah, barangkek, oke. Lah, gerak. Gerak. Ikau lah kaban kapik ka sakapuang yo, Yok, bah. Ha, tengok, bah. Kelak lari nyo mano nyari, yo. Malung, neh. Ka mano pak tamuku ngan inang amak, ban? Buek malung jo ka bagah. Ah, sama budak ka bagah. Ha, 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 ha. Dak, Bang, ampun, Bang, ampun, dak. Lah pandai kamu nak nangan anak wadah. Payah muiduik budak kakak. Ah, tu lah kaban nah, anak wadah bela. Apo? Halo, assalamualaikum, Nak. Waalaikumsalam, Dik. Ah, apo ma, Nak? Masalah ponakan, eh? Kalau bisa, weh lah capek-capek je lah. Kalau niang, weh, nguruih, niang, weh. Ah, lah udah telepon, apo ni, Dik? Mamak ni atan ni, Dik. Ah, mungkin kelak susah dah, Dik. Kelak udah pi ka rumah Dik, tak? Ah, ya, Dik. Ya, Dik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo yang dah pisah, ya? Honda. Honda. Oto lah minyak dah. Oh. Batingga yo. Ya. Makan apo ya, dah? Ya. Oh. Jadi, ya, adik nelpon Uda. Jadi, Uda telepon mamak Netan, neh. Jadi, putusan jam 8. Jadi, Uda telepon jam 8 tadi. Lah telepon lah panakan, awak jam 2 kini kan nyo nikah. Kalau itu nyamu ada lah yo, neh. Kalau susah lah, ni siap. Iyo, nanti. Beko, Puah. Ra, Om nyapai. Lara nikah hari kini jam 2. Itu putusan mamak Netan. Lah Om telepon. Jadi, Lara lah gadang dipiti induak bapak. Mako rumah tanggo, Ra, bukan main-main dah, kan. Itu pesan dari Om, neh. Jangan baulah, Uging. Ndak, Om. Lah, neh. Iyo, Om. Yo ka mah, yo. Tahu dah kau, Mucon? Rumah calon bini, ba dak tahu, kapan pama ba kah? Kau pernah ada di rumah? Aleh mau ipot sepialan lah. Wan, mau ning dah, Wan. Dah ning namo? Mau takut kebak, Wan. Dah nak mau ning dak, Wan? Mau takut kebak, Wan, dah. Alah, masuk. Ning namo, Wan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo. Sini, sini. Oh, dah nak mau ning, Wan? Cung, Cung lah batapon bangulung tadi? Tadi lah, Pak Ji. Minggu astaga sapai ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo, Pak, Bulung? Alhamdulillah, sehat. Salam, Bulung. Duduak yo, Bulung. Makan abih tu, Bulung. Eh, lah nikah waktu itu tadi, batigo urang. Bana piah lah, Bulung. Eh, iyo. Sorry, Pak Haji. Taburu-buru tadi. Eh, Yuang, bana salang apo lo, urang ka nikah? Pamajar urang nikah mulai lagi. Masalahnyo buat itu, ado lah antri bana nikah batigo tadi. Ini, ayo, eh. Pamajar Yuang siap manikah ka pada? Muah ayo, Boh. Nah. Saya nikahkan engkau. Stop, stop, stop. Ado sah alun? Ado sah, ado sah. Oma lah sah, dan tu coba kamu lah baik. Tapi anu kan, Dik, Mak Eta lah serahkan mau ya. Enggak malah mau sama kayak gitu. Kalau begitu, mulai yo deh, Pak Ji. Kami nunggu jo dari Pak Ji lah. Kami utang, walaupun urang minta, Pak Ji. Pokoknyo kami tibo kamari tadi kan. Usaho ni lah, Pak Ji. Kalau iyo begitu, lanjut acara mulu, kami keluar, kami nunggu jo lah.